Senvon ICI Sub Headquarter KTP Ngadil a nih. Vawituk zingkar inhma taka fein ei ngavaihai bu pe dingin ei va fe a. Tlangval Felix le tlangval Samuel hai nga bu an pek lai a nih. A nga an la chin deu a, an la inlang thei naw a. Chu chun ICI KTP chun sum hmuna ding tiin hi Ngadil el baka hin, a sir ela hin, Mafu huonin hoi tawk tak el, an ṭhahnem tawk tak an lo siem a. A Mafu khom a puitling ṭan ta hle a. Khi laia chu chunga ngir khi ṭhalai Treasurer tlangval Lalhmathuoi a nih. Remchanga inchawiin hi Mafu huon hi nuhmei pawl le naupang department haiin an lo inkhoi sa ve bawk a. Mafu kar lak hai hin bu ching a nia, tuin a vui ṭan ta a, hmin tek tek khom a um ta a. Pathienin rem a ti ni chun an kut sinin rimna ra hlawtling taka malsawmna ra tam tak ei la sik dawk ngei inbeisei a nih. A Mafu huon sung tieng lo hei lut ei ta, hung en ei tih. Bu an ching a, bu hi ṭha khawp el a hi. A vui su ta a hi. A ṭhen chu rawng eng ṭan met met hai khom a um ta a. Bu hai khom a vui su ta. Mafu hai khom an dung an chen tawl ta a. Kum tawp tieng panga chu her ṭan thei, kum thar vela chu her ṭan thei hung ni ding an ta. Lalpa ta dinga sin thaw hi awk ding a ni naw a. An rim haiin a ra Lalpa kuoma an la hmu ding a nih. Krista ta dinga ṭhalaihai an pekna ropui hle. Mafu huon hi lien khawp el a. Po po a inthoka sum an hung hmu kir pha chu hlawkna ropui tak a la ni hang beisei a nih. Reng an lang suk theina hmun ding a um ei beisei a inthokin ei lang lak ṭha a nia. Hi tieng panga hin hmun pang per tieng pawh an lang phak naw a. Hi hi. Hi va chunga lam zar zar khi. A tawpna na sak tieng. Hi tieng hmun pang per iman ruol an lang naw bawk a. Chu chun. Samuel kha an lang phak ta naw ni. Nakie ta Ngadil ei suklangna kha. Hi khung lai khun. Tieng pang khun nia. A mawng tieng pang khom hi imani ruol an lang thei naw tieng khun mual mawng tieng a la um a. A Mafu khom a ṭhat a, tha fan a um hle a nih.